Lesson 114. 1. Rex semper reginae paret. Rex est maritus bonus. 2. Miles bonus sum. Ego semper regi pareo. Ubi nunc sunt milites reges? In silva cum rege sunt. Cur tu non es in silva cum rege et militibus reges? Saepe regi pareo. Cur tu domi es? In terdum regi pareo? Tu non es miles bonus. 3. Cur bibliothecariae non pares? Shh! Tu in bibliotheca es. 4. Puella bona sum, quod matri meae pareo. Sed tu, cubiculum tuum, nunc non purgas. Matri meae saepe pareo. Numquam matri tuae pares. 5. Publius numquam patri suo paret. Cur? Num Publius puer malus est. Puer malus est. Numquam stabula purgat, numquam cubiculum suum purgat, et porcis cibum non dat. 6. O frater, cur numquam patri nostro pares? Filius bonus sum, semper patri nostro pareo. Minime. Saepe patri nostro pareo. Minime. Interdum patri nostro pareo? Fortasse. 7. Cubiculum sororis meae inter cubiculum meum et balneum est. Cur sorores tuae magna cubicula habent, sed tu parvum cubiculum habes. Cubicula sororum tuarum sunt magna. Parvum lectum habeo. 8. Bibliothecarius fratribus meis novos libros dat. 9. Cur illa femina multum aurum habet? Et cur multum argentum quoque habet? Nescio. Cur magnam scapam habet? Nescio. Fortasse illa femina est pirata! 10. Cur uxores nautarum ad urbem properant? Ad templum Neptuni in urbe properant. Dona ad templum portant, quod mariti feminarum hodie navigant.